Kayak gua kenal nih. Kayak gue lah. Coba lu. Ih, lu Bram. Kan? Iya lah. Bram. Iya lah, Bram lah. Udah nggak botak lu. Iya, iya. Sebulan nggak ketemu. Ya kan gua pakai dia nih. Pakai apa? Kok bisa jadi gua? Sapu singa. Iya lah. Lu. Belinya di mana, Bram? Di Bandihong. Bandihong. Oh, toko Cina itu. Itu kan eh. Anterin dong, gua juga pengen. Ntar, biar rambut gua bisa panjang juga. Di tengahnya gua udah mau botak. Nanti kok, mantep kok. Nih, om gondrong. Meta. Panggil. Yang ada di sana. Lu kayak vokalis kotak jadi. Mau kemana nih ngomong-ngomong? Gue mau nih, mau main bola. Bola lah. Iya. Oh, gue tahu nih. Lu gondrongin terus main bola lu lupain nama Ronaldinho kan lu? Iya. Terus gue kebetulan mau cari tanah merah nih. Ya udah, ayo. Buat naruh tanaman. Ya, ayo. Ayo. Kamu ya, keren tuh kan. Udah lama gak ketemu, gondrongan lu. Ah, mau waktu berdua masih Oji. Kenapa jadi sendiri? Tapi dulu lah, ntar Oji datang. Mantap. Wah, kangen gue juga neng sama lu neng. Dan hanya lu ada di sini gue peluk neng. Sayang lu jauh. Tapi sayang udah punya anak lu 10. Cakep lagi, semok gue. Sayang aja neng, kamu bukan juragan bebek. Aneh, juragan jual beli burung sih. Aneh aja, ada temen neng, bareng. Buat temenin mokin. Enak kali mokinnya. Nambah lagi ya. Kentang gua. Nah. Mantap, neng. Abang ngopi dulu, neng. Mokin dulu, neng. Ih, cuma sini main bolanya. Sini. Iyalah. Kebetulan tanahnya bagus nih, Bram. Iya, bagus lah. Yo, neng. Abang berat banget, neng. Karena jedang lagi. Aduh. Nambah lagi, neng. Ayo, neng. Nambah, neng. Berat banget, pala. Set. Neng, abang janji, neng, akan setia sama kamu, neng. Aduh, sayang, kamu cantik. Nggak di sini. Hah? Kangen banget sama kamu, neng. Hah? Sayang di negeri orang. Sini, mau lagi. Nah, sini gua main bola nih. Lu ngajak main bola, panas banget, Bang. Nah. Tengah hari bolong lu ngajak main bola. Mendingan lu temenin gua dah nyari tanah buat tanaman. Ya udah boleh lah. Apa? Gua panas banget. Iya sih, mau panas gua nih. Bentar gue. Tas sore aja mainan bola. Oh, gitu. Tas sore enak, habis asar sampai jam 5. Nah, nih, gua tengah hari bolong mah main bola. Emang sih bagus sih main bola. Ya. Astagfirullahaladzim. Ini parah nih. Wah, gua ke sini. Aja lo, gua cowok. Tenang, tenang. Mabok lu, Bram, mabok Bram. Teh, lu kalau mabok nggak gini juga, Teh. Masa cowok-cowok, bener aja lu. Lu kan langgar. Mirip ke Siti, cewek gua. Apaan Siti? Enak aja lu. Nih, tuh, kamu tuh begini gua. Berapa tahun sama dia sih? Setahun nggak ketemu. Ya ampun, setahun. Ini begini gua. Nih, lu lihat nih. Hah? Tuh, coba puter. Oh, mana ada cewek? Rambutnya doang yang gondrong mirip cewek. Oh. Dia karena pakai sampo singa tadi bilang. Jadi gondrong cepet. Tadi lu bilang sama gua ketemu. Iya, singa ngaung. Tuh, ada di gua gondrong. Lu botakan deh. Botak. Ambil coba. Mirip banget. Udah aja lu. Enggak, Bram. Masa lu dibilang Siti? Iya. Ini siapa nih dah? Stres ya. Gue mabuk gak segitunya, Bram. Kalau mabuk lagi dia mabuk bener kan? Mirip mana? Siti kan? Kayak gini Siti. Kita taruh ini. Ini bukan Siti nih. Dokter montong. Ini mas si cerah mah yang di pasar nih. Ya. Ini sih. Iya. Enggak, ini sih emang Siti. Kalau ini si tikus. Oh. Iya. Kayak gini Siti. Bukan. Kalau gua Siti gue. Siti tikus. Siti Aminah. Iya. Kirim, ini gak aja wah kayak kalian nih, kayak mabuk ini. Ngapain lu? Mendingan lu. Masih ngeplay lo. Tok gue berdem di tanah lo. Brem. Tanah Mendingan lu rambutnya cukur aja dah. Cukur aja, cukur ya. Iya, jadi lu kalau rambut gondrong dikira cewek. Di rambutnya. Hidungnya mancung. Bibir mancung bibirnya. Emang aja. Beda. Oh, lihat. Tapi kalau oh iya kan? Mirip. Udah peluk lagi peluk. Oke. Apaan? Wah, ngapain lo? Hei. Erik, Peluk cium, peluk cium. Peluk Waduh, Erik. Setahun. Nanti toh, lihat, toh, ceweknya toh, buat saya. Udah, gua pulang. Bener ini sih. Kita dulu nih, ini gimana nih? Apa nih? Biar sadar, Tuh, nih, tuh, cium. Bener ini sih. Cium. Mirip banget ya. Pak Siti. Coba, tuh. Diam, badan lu diam, lu pelototin. Ini cowok, Bram. Belum melotot. Ini teman kita, Bro. Nih, tuh, Bram. ini cewek, cowok. Ini gua punya teman, namanya apa namanya? Kebanyakan. Mabuk jadi pelupa deh, Bram. Tiga. Enggak, jangan. Kasian nih kalau begini jangan tinggal. Ngapain dong? Cari ide. Biar mabuknya enggak ini. Lu muntahin, nembak. Nembak lagi. Cantik banget kamu ya. Wah, halu Halu. Weh, Eli. Lu birahi enggak kayak gini juga ya? Ya deh. Ini. Ini birahi begini ya. Wah, ngeri juga nih. Gua ngeri juga kan jadi kayak ini. Kalau setahun lebih muda. Udah setahun? Iya. Sekalinya ketemu gimana? Kangen gua. Udah kangen-kangenan dah berdua deh. Oh, kangen. Ini cowok-cowok. Tuh, weh, nih tuh cowok cewek tuh, cewek lu nih. Tenang aja lu. Ayo. Sini. Tenang aja lu. Ayo. Yang ini. Ini udah. Lagi lah, gua ngeri. Ngeri gua ntar. Tahu.